ana i te wairua hīkaka o ngā kaihaka o te motu kei te marae o Tūrangawaewae. E haere ana i waho e. I te whakarewaina mai o te tātai whakataetae o Te Matatini o Ngā Taniwha. Ko wai ka hua, ko wai ka tohu, a wai ka tau ki roto i te mātangirua a te tau e tū mai nei. Tītī Kahurangi. Ahakoa te hīkaka, i rongo hoki ko te rangirua o te whakatakotoranga o te tātai whakataetae hou. E ai ki te māngai nō Waitaha i runga i te poari a Pūmau Tana, i puta mai te whakaaro i mua mai i te matatini o te kāhui maunga kia kore ngā kapa rangatira e noho ana ki te puna kotahi. I toko ake te whakaaro kia whakarite i te rārangi, kia kore ai ngā kapa mai i te 13 ki te 20 o tērā rauna e noho ki te puna kotahi. Koirā te tino rerekētanga. Wai ka hua, wai ka mōhio mēnā i pai ake, e aua, engari kei te ngana te poari ki te kimi i ngā rautaki e tika ai te takoto o ngā kapa katoa. Rukutia. Ko te kapa o Rukutia, he waewae tapu ki te whakataetae hei timata ake i ngā kapa o konei. Ā, ko te kapa o Tana tērā, ko Kōkō Tangiwai ka tū hei te rangi tuatoru. Ka mutu ki ngā toa whakaihuwaka o Waitaha, arā, ko Te Ahikāroa tērā, hei whakakape ake i ngā tū o Waitaha hei te rangi tuawhā. Kōkō Tangiwai. Kōkō Tangiwai, nō Te Waipounamu, nō te rohe o Te Waitaha. E mihi ana ki a koutou katoa. Their position please, Carl. Ono. Nama ono, position six. Nōku e noho ana i reira, i te whakaaro ake au, hmm, pai ki au taua kokonga, me te kokonga whakararo, me te kokonga katau, nē, kia kore ai mātou e oho i te takiwā o te whākaraka. Ka hua mai tērā wawata, oh, kua pai. Ko ngā toa whakaihuwaka o Te Tauihu ko Te Kuru Marutea, te kapa anake nō Te Waipounamu, ka tū hei te rangi tuarua. Ka mutu ko te kapa o Matepōhepi tērā ko Kia Ngāwari, ka tū Hei te rangi tuatoru. Quite fortunate in the placing that we've got, we've have hononga with other kapa, we've got our whanau te kapa o Te Hautawhiti that are after us, no te whenua momo ia, so quite excited. Ko taku hiahia nui kia eke tētehi kapa o Waitaha ki roto i te whiringa whāiti, nē, ki roto i te mātangirua, i te mea kare anō kia pērā. Koirā pea te whāinga matua ki a tāua, nē. Matatū, mataora, Matatini ki te ao. Ka huri te aroaro ki Hopuhopu, ki Waikato, mō Te Matatini o Ngā Taniwha hei te Pepuere 2027. Shakayla Andrews Alapaki, Tohu News. Ko te reo.